Čaute ľudia, vás vítam u nového videa z Brawl Stars aj s mojím kamošom Fajmostovskom. Dneska ideme hrať Brawl Stars a poďme na to. Čaves. Dneska zahráme za Dynamajka. Dobre, ideme na to. Poďme na to. Dajte like, odber. Zvončekom, aby vám neutekli nové videá. A my ideme na to. Poďme na to, pakorito. Tiež Dynamite, Edgar, Dynamite. Pozor! Dobre. Pozor! Utekám. Leon, Edgar. Kokso. Tak za Dynamajka nepôjdeme. Si Jackie. Poďme na to. Dole, celý jeden tým. Pohodička. Tu, počku mne. Easy dole. Frank. Sleep, the chance to dream. Hop. Dáme. Musíme zomrieť, dopočiť. No a 7 powerov. Ty vole. No tak, nevadí. Druhé miesto, to je dobré. 10 gemov. Čo máme v šope? A nič. Ďalšia hra. Poďme. Edgar. Zabij ho. No, utekaj. Uteč radšej. Dva Edgarovia. No, super. Dáme si, ja neviem, Colta. Schválne napíšte do komentárov, ktorého brawlera by som mal na budúcom videjku pušnúť. Time for trouble. Ron and Judy. Crow. Buzz. Gale. Juj. Gale. Daj sem tu. Doprčiť. Nemal som šancu, šelina. Vin na zabavu za ibe.